السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أمي أخين غوديزان. مرحبا بالجميع. اليوم إن شاء الله غادي نبداو الفروض على بركة الله، لأن الفروض على الأبواب إن شاء الله يوم الأحد بالتوفيق لجميع التلاميذ. نقول لكم يفو بيان ريفيزي سورتو وحلوا بزاف لي سوجي في أي مادة، حلوا بزاف لي سوجي. الوغ بروميير اني كاين اللي راهم يتبعوا دروس الوزارة وكاين اللي راهم يتبعوا دروس الكتاب. انا واش درت دوفوار هذا تاع اليوم، ندير هذا ونزيد الثاني. الاول والثاني فيه دروس الوزاره وكاين اللي فيه دروس الكتاب، يعني للاثنين غادي تستفادوا للزوج، كي اللي داروا على المشروع الوزاري كي اللي راهم يديروا من الكتاب. دونك باش تحملوا ان شاء الله الرابط تلقاوه في صندوق الوصف باش تحملوا لو سوجي وتحلوه. دونك تبعوا معايا، وإلا عجبتكم الفيديو ما تنساوش لايكي بارطاجي اي ابوني. دونك تبعوا معايا نقرا لكم لو تكست. Le brossage des dents. Le brossage des dents est l'une des règles d'hygiène. Il doit être effectué 2 à 3 fois par jour, après chaque repas, à l'aide d'une brosse à dents et du dentifrice pendant 3 minutes. Le brossage des dents est important car il nous permet d'éviter le problème de la carie dentaire. Elle est souvent provoquée par les éléments sucrés que les enfants consomment en grande quantité sans se brosser les dents. دونك انا الشرح تاع النص ما غاديش نشرح حتى تحلوه نتوما، حتى نولوا في الاجوبه نشرح النص. Alors les questions. La première question قالك ce texte est de type narratif, descriptif ou explicatif. تختار واحد من هادو ثلاثه ان شاء الله نشرح لكم في الاجوبه. Ce texte parle du microbe, brossage des dents ou lavage des mains. تاني je choisis une réponse. نختار واحده من هذه الاجوبه. Vrai ou faux, صحيح أو خطأ. Le brossage des dents, il nous permet d'éviter la carie dentaire. Il doit être effectué 2 à 3 fois par semaine. La carie dentaire est provoquée par des aliments riches en vitamines. دونك هنا هاد لي فراز نشوفهم في النص تاعي ونشوف اذا لقيتهم نيشان مكتوبين ندير فغي، لقيت فيهم خطا ولا مبدلين لي كلمه اللي ما تكونش كاع ما عندهاش معنى في الجمله ندير فو. نروحوا لو تابلو هذا تاع لا نوميناليزاسيون. نورمالمون في المشروع الوزاري ما كاش لا نوميناليزاسيون، كاين لا سينونيمي اي لا ديفينيسيون، بصح كاين اللي قراو هذا النص، يعني كاين اساتذه اللي ما تبعوش المشروع الوزاري. دونك فيرب نو ça veut dire le verbe رجعه ان نو. بروسي من بعد عطاني هنا ان نو. لافاج رجعه فيرب، من بعد عطاني لو فيرب كونسومي رجعه نو، من بعد شارجي لو فيرب رجعه نو. تري بيان. نزيدو نشوفوا الاسئله. À qui renvoient les pronoms personnels soulignés dans le texte. Alors هذا تاني جاي مع النوميناليزاسيون، يعني درس قديم، هذا ما كاش في السيكونس 1. داكوغ. il elle. هذا il شكون في التكست il est souligné، وهذه elle شكون نكتبهم هنا. زيد. Quel est le type de cette phrase? Transforme cette phrase à la forme négative. تاني هذا درس قديم بصح كاين اللي راهم يديروا في هذا الدروس. Je brosse mes dents après chaque repas. قال لي quel est le type de cette phrase. احنا عندنا 4 types de phrases ونرجح la forme négative. Très bien. Relève dans le texte un adjectif qualificatif. نروح للنص تاعي ونخرج un adjectif qualificatif. 8. Mais au pluriel la phrase suivante. عطاني une phrase, il faut نديرها في البلوريال. J'ai acheté une brosse à dents bleue. J'ai acheté des. سما le pluriel يبدا منا. Des brosses à dents bleues. كيفاش يكتبوا. 9. Mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. Je lavais mes mains avec de l'eau et du savon. Nous brosser nos dents 2 à 3 fois par jour. Les médecins conseillaient les enfants de se brosser les dents chaque jour. La production écrite, tu as remarqué que ton camarade ne se lave pas les mains. قالك شفت باللي صديق تاعك ما يغسلش يديه avant les repas قدام لا تاكلوا. Écris 4 ou 5 phrases, rédige ولا écris يعني اكتب 4-5 جمل dans lesquelles. Ou là on va dire pour le texte donc dans lesquels, ou là le texte lequel tu expliqueras تشرح
Pourquoi tu te laves les mains et quand? علاش تغسل يديك ومتى؟ D'accord? Donc نروحو نشوفو التصحيح مع بعض. Alors بدينا les réponses. Le brossage des dents يعني تنظيف الأسنان. هذا تنظيف الأسنان c'est une règle d'hygiène. يعني هو شرط من شروط النظافة. Il doit être effectué 2 à 3 fois par jour. لازم مرة إلى مرتين في اليوم. مرتين إلى 3 مرات في اليوم بعد كل غوبا، بعد كل وجبة، à l'aide d'une brosse à dents. يعني تكون عندي لا بروس à dents والدونتيفريس ونغسل لمدة 3 دقائق. هذا البروساج دي دون مهم جدا لأنه يحمينا من مشاكل تسوس الأسنان. نتفاداو مشكلة تسوس الأسنان اللي هي تكون دائما بسبب السكريات اللي ياكلوها الأطفال بكمية كبيرة بلا ما يغسلوا الأسنان، بدون تنظيف الأسنان. هذا واش راه يقول النص تاعنا. دونك نروحو نشوفو. حنا في البروميير اني توجور لي تيكست اللي نقراهم سي دي تيكست اكسبليكاتيف، تكست شرحي، يعطينا الشرح. هضرنا على لو بروساج دي دون، عطانا التعريف تاعه ومن بعد شرح لنا هذا النص. يعني ما راش يوصف في حاجه وما راش يحكي في قصه. ناراتيف سا فو يحكي قصه، و ديسكريبتيف سا فو يوصف. دونك il est explicatif. Ce texte parle du microbe, brossage des dents ou lavage des mains. Il parle du brossage des dents. راه يهضر على تنظيف الأسنان. Le brossage des dents, il nous permet d'éviter la carie dentaire. هذا vrai. بلا ما نشوف في النص هذه جملة صحيحة. تنظيف الأسنان يحمينا من تسوس الأسنان. ها هي لا. Il nous permet, شكون هذا il, c'est le brossage des dents, permet d'éviter le problème de la carie dentaire. Donc, c'est juste. Il doit être effectué 2 à 3 fois par semaine. هو قال il doit être effectué 2 à 3 fois par jour. Par semaine, faux. La carie dentaire est provoquée par des aliments riches en vitamines. خطأ. faux. هو c'est par des éléments sucrés. السكريات هي اللي تجيب لي التسوس ماشي اللي تكون غنية بالفيتامين. دونك هنا faux. Très bien. نروحو les verbes نرجعوهم des noms. Alors brosser c'est brossage. وديجا بروسي ها هو لا بروساج في العنوان يعني يساعدكم. انا جو بريفير ندير له لو ديتيرمينون. لو بروساج كيما هنا. لو لافاج واش تولي نقلع الاج ونرجع لو فيرب تاعي لاف ندير او ار لافي. كونسومي نحذف الاو ار ونكتب الجذر ونزيد اسيون كونسوماسيون. قلت لكم بلي هذا الدرس عن نوميناليزاسيون ما عندوش قاعده ثابته، لازم بالتمرين بالممارسه نحفظ الكلمات ويولي عندي يعني ليكسيك اللي نطق نحفظ هادو ويولي عندي مخزن تاع هاد الافعال والاسماء تاعهم. لا كونسوماسيون شارجي لو نحذف الاو ار نكتب الجذر ونخمم اسكو نزيد اسيون ايسيون اج ou aimant. Donc هنا aimant. Le chargement. Voilà. Donc brosser le brossage, le lavage c'est laver, la consommation consommer c'est la consommation, charger c'est le chargement. Alors, à qui renvoient les pronoms personnels soulignés dans le texte? Donc هنا نروح نشوف il. هذا il c'est le brossage des dents. أنا il لازم نصيب un nom, déjà c'est le sujet, on صيب un nom singulier masculin. هنا le sujet, un nom masculin singulier, c'est le brossage des dents. Donc نكتب هنا le brossage des dents. Ensuite عطاوني elle. Elle, il remplace un nom اللي يكون féminin. Le brossage هنا c'est masculin. Il nous permet d'éviter quoi? Le problème de la carie dentaire. La carie dentaire, اللي هي elle. Donc, elle, c'est la carie dentaire. Voilà. نروحو دروك les types de phrases. حنا عندنا 4 types de phrases. عندنا phrase déclarative الجملة الإخبارية، عندنا phrase interrogative الاستفهامية، عندنا phrase exclamative التعجبية، وعندنا phrase impérative الأمرية.
Donc هنا je brosse mes dents après chaque repas. هذه الجملة تبدا ماجيسكول تكمل بان بوان وراهي تعطينا معلومة une information. Donc c'est une phrase déclarative. La phrase déclarative, c'est une phrase qui a un sujet, elle se termine par un point et elle nous donne une information. تعطينا معلومة. La forme négative هي نزيد ne pas. Donc, je ne وين نديره avant le verbe. Brosse هو le verbe. Donc, je ne brosse pas. Donc, ها هو الفعل تاعي. قبله ندير ne بعدها ندير pas ونكمل الجملة تاعي. Je ne brosse pas mes dents après chaque repas. Voilà. Relève dans le texte un adjectif qualificatif. Un adjectif qualificatif, c'est un mot qui précise le nom. يعطينا يعني يزيد هذاك الاسم يعطيه معنى أكبر. Par exemple, des dents est important. كاين نروحو نشوفو نعاود نقرا le brossage des dents et des règles d'hygiène, il doit être 2 à 3 fois par jour. Pendant 3 minutes. Le brossage des dents est important. Important, c'est un adjectif qualificatif. D'accord? Qui est attribut. Le verbe d'état est. Le problème de la carie dentaire. Dentaire, c'est un adjectif qualificatif. Les éléments sucrés. Les éléments sucrés. راح نكتب أنا sucré. كل واحد يكتب واش يحب. المهم adjectif qualificatif. صفة. Mais au pluriel, la phrase suivante, j'ai acheté une brosse à dents bleue. J'ai acheté des brosses, c'est un nom, j'ajoute S, à dents bleues. Puisque c'est des brosses, donc, dire S. Le E, t'as le féminin, une brosse, ou le S, t'as le pluriel. Voilà. Nous la conjugaison, mais les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. Je, c'est un verbe du premier groupe. Donc, نحذف ER ونخلي غير الجذر ونزيد E. Je lave. Nous, نكتب brosse, نحذف ER ونخلي غير الجذر le radical وندير ONS. Nous brossons. Les médecins conseillent. Donc, نحذف ER وندير هنا ENT. Conseil. Voilà. كملنا بقات لنا لا برودكسيون écrite دوك نكتبوها مع بعض. Alors la production écrite لازم نهضر فيها على لو لافاج دي مان علاش نغسل يديا وين تا نغسل يديا. دونك دائما ندير لو تيتر تاعي العنوان وكاين باغ اكزومبل هاد الجمله تجيك على لو لافاج دي مان ولا لو بروساج دي دون ولا مقدمه اللي تقدر ديرها في اي وضعيه. Il est très important de se laver les mains. تنجم تقول il est très important de se brosser les dents. Il est très important de prendre un bain, ندوش. Hein? Il est très important de se laver les cheveux, نغسل شعري. Donc حتى لنا هذه الجملة تقدر تديرها مع أي وضعية. Bon, se laver les mains après, avant et après chaque repas. حتى le brossage des dents ندير après chaque repas, نقلع avant. D'accord? Se laver les cheveux par exemple 2 fois par semaine. Prendre un bain 3 fois par semaine. هنا هذه الزمن انت تقدر تبدله على حسب الموضوع. Pour ne pas attraper les microbes ou des microbes, on va dire. Pour ne pas attraper des microbes, باش ما نشدش الميكروبات et d'éviter de tomber malade وباش ما نطيحش مريض ou de transmettre les maladies aux autres ولا ننقل الامراض للاخرين. هذه تقدر ديرها مع اي وضعيه. يتبدل غير se laver les mains, les cheveux, les pieds, prendre un bain. تنجم هنا avant et après chaque repas ولا après chaque repas وتكمل. باسكو اي حاجه نديروها نغسلوا شعرنا ولا رجلينا ولا يدينا ولا سناننا نيفيتو الميكروبات وما نطيحوش مرضى وما ننقلوش المرض. دونك هذه لاي وضعيه. دونك je dois me laver régulièrement à l'aide d'un savon et de l'eau propre. دونك لازم نغسل كل مره بصابونه وماء نظيف. Le lavage des mains est très important, مهم جدا, car il nous protège لأنه يحمينا.
فوالا هذه لا برودكسيون اكريت سامبل فيها جمل بسيطه افعال بسيطه وتقدروا ديروها. يعني هذه تساعدكم في اي وضعيه. كيما هنا في الاخير هذه ننجم نقول هنا دونك جو دوا مو لافي ريغوليرمون على دان سافون. كاع الغسيل نغسل دان سافون ابار شعرنا اللي نقول على دان شامبوان. وهنا لو لافاج دي مان لو بروساج دي دون اي حاجه نكتبها هنا في الاخير ونقول اي تري امبورطون كار نو بروتيج لانه يحمينا. داكوغ دونك فوالا هذه الوضعيه الادماجيه. دونك ابخي هذا السوجي نزيد فيديو اخرى ان شاء الله بعدها السوجي الثاني اللي فيه دروس الوزاريه اكثر فيها منشور الوزاري. دونك هذا الفيديو ما تنساوش بارطاجي الماكسيموم افيك فو زامي باش توصل بعيد بزاف. وقدر ما ديروا لنا جيم وتبارطاجوا وتابونيو حنا نزيدوا اكثر. داكوغ تفاعلكم يهمنا. دونك الله يعطيكم الصحه ونشوفكم تري بيانتو فيديو جديده.